Konsellu Populár Defeza Repúblika Demokrátika Timor-Leste ezije Prezidente Repúblika hodi halo diálogu ba povu Maubere. Segunda-feira semana ne'e tuku 10 dadeer, ekipa Konsellu Populár Defeza Repúblika Demokrátika Timor-Leste, CPDRDTL, ataka portaun Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, ezije ba Prezidente Repúblika hodi halo diálogu ho povu Maubere. Teki Lira hanesan mós portavós ba jornalista sira hateten, CPDRDTL ezije justisa. Oras ne'e halerik hela justisa, hamrook hela justisa. Justisa oinsá? Justisa ne'e mak dala ruma fó perturbasaun hela ba povu, fó Estadu ne'e fahe malu. Ne'e justisa. Ne'ebé ema sira hanesan Zulmira ho Manel Tilma, di'ak liu hasai tiha. Ba CPDRDTL, Asesór Prezidente Repúblika ba Asuntu Sosiedade Sivíl, Quintiliano Moniz de Carvalho hateten, seidauk hatene kronolojia kazu ne'e. Sosiedade sivíl, ba komunidade em geral hotu. Ne'e mak diálogu ne'e prezidente realiza daudaun. Hanesan iha fulan hira ba, iha Ermera, iha naran saida, iha Ainaro, ne'e diálogu ho komunidade sira, sosiedade sivíl, veteranu sira, hotu-hotu. Ne'e lae. Agora, ida sira-nia ezijénsia ida ohin ne'e kala kazu ruma sei iha tribunál. Ita la hatene, ohin ami mós la hatene, agora tua. Tanba sira mai para iha ne'e maka ami mai para husu oinsá. Sira mai nakonu iha ne'e ne'e tanba saida, keta iha sira, iha sujestaun ruma ka, ou iha difikuldade ruma atu hato'o ba señór prezidente karik. Tanba ida-ne'e mak ha'u mai hasoru sira para ko'alia ho sira. Maibé ita la hatene sira-nia motivu loos ne'e saida. Sira-nia ezijénsia loloos ne'e mak dehan diálogu. Mas diálogu só se prezidente rende nakloke hotu. Tuir informasaun kronolojia husi kazu ne'e, kona-ba rai ne'ebé CPDRDTL okupa iha Balide, Dili, hetan ona desizaun husi tribunál. Maibé to'o agora governu seidauk entrega rai ne'e. CPDRDTL sei kontinua halo demonstrasaun ba Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili, tersa-feira, loron 11, fulan Outubru ne'e, liuhusi diálogu ho Prezidente Repúblika. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.